Donc voici la nouvelle PS5 Slim, dont on va accéder à la partie lecteur de disque. On retire dans un premier temps les supports de la console. Ensuite, pour retirer la coque, il y a un clip au niveau du bouton Power. On soulève légèrement sur le côté, ce qui permet de retirer plus facilement la coque. Et pour retirer le lecteur, il faut soulever au niveau de la flèche. Et pour remettre le lecteur, c'est l'exact inverse. On réinsère le lecteur de la sorte et on remet la coque.